Fue una noche oscura como el ébano, el viento susurraba una tenebrosa melodía que te invitaba a internarte en el bosque, aún sabiendo que algo terrible puede pasarte. Los cielos esbozan las suaves nubes espesas y siempre cargadas, el sol, siempre está escondido, parece que nunca aparecerá. Dejaba tras de sí el miedo y la desesperanza, para dar paso a un futuro mejor, pero incierto, que carcomía milímetro a milímetro cada parte de su piel, y él en cambio solo pensaba cómo volverla a la vida. Pero su abuela nunca más despertó. Cadáver exquisito. Un olor nauseabundo, provocando asco y miedo. Provocaba aún más temor. Añosos árboles sabían interpretar una sonata tal, que aún perdura en la memoria de aquellos afortunados oídos que tuvieron la dicha de escucharla. Para unos, fue un son de libertad. Para otros su propia condena. El destino lo escribirá a su manera, bajo su sello implacable, que invitaba a guarecerse o al acecho. Salí a buscarte. Impregnaba el ambiente invitándote a tirarte por el acantilado que olía a azufre. Me llenó de pánico y me abstuve de ir al baño. Parecía más que una música, o un triste lamento de alguien que sufre de mucho dolor. Un ahogado y lejano grito pude escuchar, un frío recorrió mi espalda y la piel de gallina no se hizo esperar. Fue una noche muy larga, el tic-tac del reloj era lento, solo deseaba que el sol asomara sus primeros destellos y me anunciara el fin de aquella terrible noche. Me hizo temblar de emoción. Se perdía en el ruidoso eco de la selva de cemento. Sin embargo, esta vez la víctima era diferente, no era solo su sangre, poseía una belleza como nunca ojo humano había visto. Poseía un cabello largo y rubio, el cual debía ser tomado con fuerza para ver directamente en sus ojos. Melodía que se potencia por el silencio tajante que me llenó de incertidumbre. Aún así nada ni nadie iba a opacar mis deseos terrenales. Seguiré esperando. Me recordó aquella noche en que, sentada en mi cama, leía tranquilamente un libro cuando algo distrajo mi atención. De reojo, reflejada en el espejo del tocador se veía una imagen difusa que poco a poco fue tomando forma, lentamente se desplazó del espejo hacia mí y fue entonces cuando por fin salió un grito desgarrador desde el fondo de mi ser. Se escondía en las brisas tímidas del crepúsculo, que escasamente era iluminada por la luna escondida entre las marañosas ramas de un viejo sauce. Se me aflojó el cinturón sin darme cuenta y mi pantalón y camisa volaron conmigo por encima de los árboles. Me calaba hondo y me hacía estremecer de pánico ante tan fría imagen. Enfriaba mi helado corazón. Repetía tu nombre. Pensé que en una noche oscura de terrible tempestad, como la de hace minutos, resonaba en lo profundo de mi alcoba haciéndome sentir melancolía. Me despertó. Que alertaba no lo hagas. Me recordaba que aún no me devuelves el dinero que te presté. Hacía sentir un frío que calaba hasta los huesos. Penetraba en las entrañas más profundas de aquel condenado que osó escucharla, dominando su pobre alma atribulada, una débil voluntad sometida por estos entes criminales y malévolos, para que cumplan con sus execrables planes de destrucción y muerte. Y nosotros, meros espectadores de este holocausto sin sentido, lo llevaremos en carne propia en lo que resta de nuestra infeliz existencia, antes de encontrarnos con el sombrío camino del cual, lamentablemente, no hay regreso. Hablaba de tragedias que se avecinaban inexorablemente. Erizaba cada poro de piel, sudor frío y miedo recorrían mi cuerpo ante cada nota de esa melodía. Pero dejando de lado el enorme miedo que sentía, decidí penetrar el denso bosque en busca de mi amor perdido. Y lo único que hallé fue un lago helado y frío que calaba el alma, que junto a una letra aviesa y malintencionada, me hacía sentir como si, que me hizo recordar el frío de tu mirada, el vacío de tu ser, lo negro de tu alma. Simplemente ya no quiero recordar, ni sentir esa mirada cruel, dura, que me escrutina. Decía así, ¿cuántas veces habrá escapado como laucha por tirante? Y esta noche que no cuesta nada, ni siquiera fatigarme, podemos llevarnos un cordero, con solo cruzar la calle. Oscurece a las mentes mas no el corazón de las almas puras. Una batalla, entre el bien y el mal dentro de cada uno, y el bien triunfó muchas veces pero no siempre y el mal se alimentó de las almas impías hasta que el sol triunfó sobre la tierra. Una noche oscura del alma.
Aun cuando el sol brillaba, esa alma oscura no tenía paz, seguía helada, con el miedo de la soledad. Me sumergía en un sueño placentero. Decidí no escuchar, me puse mis audífonos y simplemente seguí. En ese preciso instante, la estación radial emitía un cumbión bien loco. Me aterrorizaba, pues sabía que alguien entre las sombras me vigilaba, y seguía mis pasos buscando el momento preciso para atacarme. Tenía claro que yo había cometido un delito. ¿Será que la culpa me está haciendo imaginar cosas? ¿O será que mi víctima quiere tomar venganza? De cualquier manera no me quedaba más alternativa que defenderme, por lo que metí la mano en el bolsillo de mi abrigo y empuñé la navaja que acostumbraba a cargar para este tipo de casos. Producía miedo, una percepción de soledad, una melodía tan helada, como las criptas de Transilvania. Estremecía mis sentidos dejándolos perplejos. Me recordaba el momento exacto de su muerte, el momento inexorable en que el filo de mi cuchillo atravesó su corazón. Un corazón lleno de miedo al saberse roto por el frío filo de ese amor perdido. Perdido y a la vez encontrado, por en el momento de su muerte es cuando la amé infinitamente. A cualquiera le hacía sentir una corriente, cargada de un miedo indescriptible, quizá porque el ambiente era tenebroso, aunándose a esta incómoda situación unos gemidos los cuales provenían de una cabaña vieja y abandonada, y que poco a poco describían el placer que los provocaban. Hacía bailar a todas las brujas del lugar. Sin embargo, yo encendí mi linterna y caminé tranquilo hacia la luz del amanecer. Me decía: cruza sin temores por la oscuridad, después de la noche amanecerá. Cortaban las almas hasta dividirlas, en el cual la malvada prevalecía por sobre la blanca, pura, etérea. Y cuando la mala esencia ejerza su pérfido dominio, es ahí cuando las puertas del infierno ya no tendrán restricciones. Y entonces la tierra se enfrentará cara a cara, con la muerte misma que vino a buscarla. Intentará huir de ella, pero tarde o temprano, con sus terribles poderes, la alcanzará inexorablemente, y nuestro destino, por ende, estará marcado para destrucción. Aún así mis sentimientos de temor dejaron paso a los designios del cuerpo. Una retama fue testigo del malestar estomacal. Y yo sin pH. Aunque no fue impedimento para continuar mi huida desenfrenada. Helaba hasta los huesos, sintiendo que cada paso que daba sería el último. Sin embargo, a lo lejos se veía él. Parpadeo de una pequeña luz, lo que me hacía recordar aquella noche en que su voz casi sin aliento me decía que no me rindiera. Y aunque ya habían pasado 10 años de aquella noche, su voz seguía repitiéndose a cada paso con el silbido del viento. Sentía que mis manos, audible hasta para aquellos oídos que habían perdido su temperatura. Durante esas noches la gente del pueblo se encerraba en sus hogares y las cerraduras se usaban con más esmero. Y es que todos sabían lo que ocurría justo esas noches, pero nadie hablaba de eso. Era su secreto a voces o su miedo disfrazado de cotidianidad. En ese preciso instante oí un ruido en esa dirección. Debe ser Marie, mi gata, pensé. Traía consigo una extraña sensación, que hasta los seres con mayor temple hacía estremecer. Se sentía la presencia de algo oscuro, de alguien a quien sin siquiera conocer. Infundía terror con su mirada. Era ahí, cuando sabías que se acercaba el final de una vida. Era mi alarma para ir a correr. La apagué y seguí durmiendo. Me hizo despertar muy asustada. Punto que susurraban a mi oído, que otra vez volverían las oscuras golondrinas. Que invitaba a cortarse las venas para morir lenta, muy lentamente. Que hacía que retrocediera en el tiempo, a ese suceso traumático y espeluznante nunca resuelto. Sentía que me moría y mis anhelos, aún no cumplía. Y el pequeño cuervo dijo: vete al diablo. Decía: espero la muerte rápida, y espero jamás regresar. Se colaba en cada segmento celular, pues era la melodía que alguna vez en un tiempo no muy remoto había hecho que los dos en un encontronazo de miradas se encontraran para nunca más volverse a separar, esas notas como alianza para una vida eterna. Juntos. Basta, basta, no sigan por favor, el amanecer se acerca y disipará todas las sombras que atemorizan, el miedo que es subjetivo y que pertenece a la oscuridad se desvanecerá y con los primeros rayos del sol surgirán de nuevo la confianza, la esperanza, la fe y el valor y enfrentaremos los desafíos de la vida, un día más.
Me helaba hasta los oídos, era tan lúgubre que la luna se escondía y las estrellas irradiaban una luz oscura, como penumbras en espera. Espera de aquel amante a su amada. Amada que nunca llegó porque era infiel la descarada. ¿Qué decía? Estaba él bien parado, en la esquina de mi barrio, ahí donde dobla el viento. Los mató a todos. Fin.